Buangh mbuo mienh muoz oc. Ih muonz naaiv yie mbuo naaiv yietc kaaix yiem biauv zoux gong, yie mbuo yietc dauh yietc diuh gong. Dongh wuov yietc nyungc gong guonv meix dauh yie mbuo zuqc zoux. Naaiv yie ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Naaiv yie mbuo nyei gong se ih hnoi se zoux mv deix oc. Naaiv lorqc mv deix se mbuo, ih muonz se mbuo yiem biauv zoux deix gong. Zoux cingx dorngx zoux zengv naaiv. Mv deix qiex hnoi se zoux mv deix gong camv. Hnangv nor deix daaih se maiv nangc maaih ziangh hoc cuotv ndau wuov ga'nyiec zoux baengc nyungc, aengx caux zengv duih mbiungc nor haaix daaih. Naaiv orqc. Hmuangx nor. Naaiv maaih nor daanh baac, daanh baac dorn. Nyei kaax. Mv dauh se zoux mv deix gong, ninh zorqv mv deix zoux benx kuotv daaih. Meih ih muonz zoux gorngv nquin aqv mbuo? Zoux mv deix aqv? Maiv nquin. Hnangv nor se nongc katv deix zoux oc naaiv. Dauh se nyei youz ninh zoux duqv camv, ninh nyei gong se zoux mv deix hnangv, zorqv mv deix kuotv. Yie kaax buatc meih nyei. Nzueic nyei naaiv, naaiv fai mienh. Naaiv zoux deix ih hnoi zoux duqv nduov 600 lengh, 600 lengh diex. Nor dorngx naaiv norm se nduov diin, TV. Zoux gong nyei dorngx. Aengx cingx ndau kaax. Dieh tongx mv buatc. Yie kaaix zingh dorng zoux. Zoux duqv mbu'ziex kuaaiv aqv? 500 kuaaiv. 500 kuaaiv nor. 1500 kuaaiv. Zoux duqv nzueic. Cingx ndau mangc gaax. Naaiv hmuangx hmuangx nor mangc mv naanc zien, mbuo mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix mangc. Ih muonz se yie mbuo naaiv lungh hmuangx deix, hnangv nor deix ziux maiv maaih dienx dang, maiv maaih dang naaic ziux maiv nangc zien. Mv deix i dauh se yietc binc zoux yietc binc mangc diin. Yietc dauh maaih yietc dauh nyei diin mangc, maaih dauh nyei gong. Nyei kaax ndau, ndau se mv deix se gu'maeqc. Nyei hnoi mingh maeqv gu'maeqc wuov, yie mbuo maiv nangc, yie maiv maaih ziangh hoc mingh ziux maiv duqv bun mbuo muoz-doic mbuo mangc. Naaiv maeqv dorh nzuonx daaih. Nzangc hnoi yie daaih faaux pangh mingh ziux mangc gaax maeqv duqv camv camv. Yie mbuo naaiv se yie mbuo nyatv gu'maeqc lorz haaix. Ndortv baaix deix. A'hneiv nzuonx biauv daaih mangc gaax. Biauv naaiv lorqc. Ndau naaiv yie mbuo nyatv gu'maeqc daaih hnoi deix an zengv gu'maeqc daauh naaiv orqc. Mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung beiv duqv se mbuo se hnangv nor deix nyatv maeqc hnoi deix laangc maiv hnangv. Yie zungv maiv hiuv duqv. Gorngv yie mbuo naaiv se mbuo hnoi deix, hnoi deix laangc zengv deix taux dinh hnoi mbuo zoux nyim hnoi mbuo aengx zorqv nziec daaih mbuo ganh, ganh daaih hnangv nor longx se mbuo taux daaih zoux nyim mbuo zuqc. Nyei kaax, daaih maaih norm, taux daaih mangc nor se nor se mangc zoux cing-jaa. Ndau yie mbuo naaiv muonz maaih deix ndau wuov gu'maeqc maiv gaengh mueiv duqv, wuov hnoi mingh zoux daaih gaengh mueiv duqv. Ndau guaix deix se ndie, ndau guaix deix ndie nyei hnoi yie mingh gaeqv daaih maiv gaengh zoux duqv gaax. Cingx dorng an zeiv naaiv. Zoux ziangx deix 500-600 kuaaiv se hitv naaiv orqc. Hitv ziangx hnoi aengx zoux, ih muonz zoux gorx zungv zaih aqv, zoux gorx zungv kouv aqv. Naaiv yie nyei gong se yiem ndau zoux deix. Deix se thiepv meih oc, gan zengv ndau wuov, hnangv ndau wuov nyei guoqv huaav Ang-gitv waac nor yie maiv haih gorngv. Wedding nyei ga'naaiv. Wedding invitation. Thiếp mời. Zeiz nyei. Yie gorngv zeiz nyei. Meih fungc hiuv aqv, meih guei hiuv duqv nyei. Ganh nziaaux jiex aqv. Yie kungx zungv gorngv guei duqv zeiz nyei naaiv. Hnangv nor. Naaiv gorngv guon se mv deix nzaangc naaiv yie maiv haih doqc. Naaiv yie mbuo zoux deix naaiv orqc, zoux deix daaih bun mienh muoz mingh cingv cing-jaa, cingv kaeqv daaih caux mbuo zoux cing-jaa zoux naaic nyutc naaiv deix zeiv. Yie mbuo naaiv zong baengh yietc huov mienh muoz zoux 600-700 kuaaiv. Mv deix lorqc. Zinh dorng yie se zinh dorng zoux zengv mv deix. Heuc zoux brand, print, printing. Naaiv norm se dorh daaih mbuo gatv zeiv. Oix nongc hlo oix nongc faix se bangc naaiv nor gatv. Bangc nor gatv zoux maaih kuaaiv baav zeiv hlo lorh hlaaix mbuo maiv horpc se mbuo dorh daaih gatv. Aengx dongh norm se taux ndongc aqv, norm gorngv aqv, dongh norm naaiv. Nor se yie dorh daaih ziux quay phim dongh hnangv a'louc quay phim bun mbuo mienh muoz mbuo mangc wuov. Dongh naaiv lorqc. Deix se sou doqc. Deix se yie nyei jaax-dorngx. Dorh daaih zoux nziaauc hlaaix. Caux zoux hitv mbuo zoux gong kouv, mingh haaix lauh zoux gong kouv hlaaix mbuo aengx oix aengx jangx zuqc se mbuo hnoi deix dorh daaih nyanc nziaauc. Wuov ndouh-nux, fai gorngv hlauv-ndongh orqc, biomv hlauv-ndongh. Jangx hitv se aengx maaic ndau wuov, maaih 50 kuaaiv, 50 kuaaiv liuz nor se jangx aqv. Naaiv mbuo, ninh mbuo aengx zoux, mbuo binc zoux binc nziaauc naaiv yie zorqv diqv dien ziangh hoc daaih ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc yie mbuo naaiv se hiuv duqv yie mbuo mv deix ih zanc hnoi yie mbuo zoux haaix nyungc gong orqc, zoux haaix nyungc gong. Daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Naaiv beiv duqv mbuo mienh muoz yietc dauh zoux yietc nyungc gong orqc. Naaiv wuov lungh deic zoux, fungx mbuo daaih yietc dauh zoux yietc nyungc gong, mv maaih haaix dauh hnangv haaix dauh. Maaih deix zoux guen, maaih deix zoux fouv, maaih deix mangc ngongh mangc maaz, maaih deix duqv zueiz ndau wuov gong zorh biauv hlaaix, maaih deix aengx mingh zoux gorngv zunh aqv, zoux yietc baeqv nyungc, yietc dauh maaih yietc nyungc gong. Dongh hnangv maaih wuov buonv sou nor, ninh gorngv mbuo mienh muoz lungh ndiev lungh nzaangc deix daaih se yietc dauh maaih yietc diuh gong nor ni. Wuov buonv zuqc congx wuov deix i zinh hnoi yie aengx wuov zorqv daaih bun mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv norm video naaiv zorqv zengv wuov 10 buon zong ziangh hoc daaih ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc mbuo hiuv duqv yie mbuo naaiv biauv se fungc deix nor. Mv deix i zinh hnoi zungv duqv lauh deix aqv, weic zuqc yie maiv maaih ziangh hoc maiv duqv kungx hlaaix yie nyei wuov phone camera wuov ninh maiv yaauc daaih, ziux maiv duqv bun mbuo mienh muoz mangc nor. Ih hnoi naaiv yie ziux diqv dien duqv lauh deix nor mbuo mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Hitv nor mbuo yietc kaaix mbuo dangh mangc lungh ndorm naaiv yiem 8 dimv caux 10 dimv nyei ziangh hoc nor yie maaih video cuotv bun mbuo. mbuo mangc caux zengv lungh muonz yiem 10 dimv nziex taux 11 dimv bienx nyei ziangh hoc nor se yie maaih video. Nzunc baav yietc hnoi yie maaih i norm video fai se i hnoi maaih yietc norm video bun mbuo mangc zungv maaih nyei. Mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo, haaix dauh mbuo oix mangc nyei, oix mangc yie nyei YouTube nyei nor mbuo kaaix dangh mangc. Caux zengv mbuo mv duqv la'kuqv bun norm like yie oc, aengx mbuo aengx siev zengv nor share norm video daaih bun caux mienh muoz deix duqv mangc. Deix nqaang daaih yie ziux duqv haaix norm video yaauc nyei, haaix norm dorngx kuh mangc kuh muangx nor mbuo yie aengx ziux daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc oc. Laengz zingh camv. Gorngv taux dangh maiv gaengh zatv ndau nor nzangc siqv ndau video gorqv ndau wuov, wuov nor subscribe wuov, mbuo aengx zatv zengv nor se deix hoc daaih yie ziux duqv nor se mbuo kaaix duqv mangc ndaangc aqv. Laengz zingh oc, bye bye.